Mnyamata uyu mukumuonayu anabadwa ndi tsitsi lochuluka ku nkhope kwake moti mpaka mphuno, maso ndi pakamwa osamaonekanso pomwe zili. Mnyamata ameneyu ndi ndani? Zinatani kuti akhale ndi tsitsi lochuluka chonchi? Anthu kwawoko amakhala naye bwanji? Moyo wake wa masiku onse umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Osayiwala ife Dini Studios tili ndi business ya online yomwe timagulisa malonda osiyanasiyana pokutumizirani m'maderaso osiyanasiyana. Timatumiza katundu daily ku WhatsApp group limeneli. Mukafuna kupanga join ndi siya link mu comment box. Dzina lake ndi Lalit Patda kuchokera ku India. Patda sikuti anangofikira kukhala ndi tsitsi chonchi ayi, koma poyambapo anabadwa zabwinobwino muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula, ndipo pang'ono ndi pang'ono thupi linayamba kutuluka tsitsi. Koyambako amamumeta kuti lisakulisise kwambiri, koma tsitsi limakula mowirikiza ndithu. Tsitsi linayamba kutseka m'maso, mphuno komanso pakamwa. Nthawi zambiri amakumana ndi vuto lokanika kupuma bwinobwino. Iyitu ndi nthenda ya zachipatala yotchedwa wear-off syndrome. Koyambirirako anzake ankamuopa kukhala naye pafupi, pomuona kuti akuoneka osiyana ndi mmene ena onse akuonekera, koma anzake anazolowera nkumakhala naye chifupi, kusewera naye ndi kukhala naye mmene ena onse amakhalira. Makolo a mwanayu amamusamala, kumuyang'anira bwino ndi kuthokoza pa chimenechi. Poyambapo ankaganiza zopanga sajale, koma madotolo anaona kuti nzosatheka kutero. Mnyamatayo akuyeneka kukhala mmene alilimu pano, akukula, ndipo chomwe achipatala amachita ndi kukwanisa kuchosa tsitsi la m'maso kuti aziona bwino, mphuno ndi pakamwa kuti azipuma ndi kudya mosavuta. Ukakhala moyo wake wa masiku onse, iye ati ndi wokondwa kamba kuti iye ali munthu wapaderadera osiyana ndi onse, ndipo wapanga hodi title yokhala munthu yemwe ali ndi tsitsi lochulukisisa ku nkhope kwake kuponsa wina aliyense mumbiri. Mwavutika ndi matenda pa moyo wanu, misala, mauka, zokandakanda pathupi, ilikango, khunyu, zambiri za m'mabanja, BP, m'mimba mumakuvutani, mamuna kapena mkazi sakubereka, kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe siningatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani m'mavuto anuwa mophweka. Amayenda dera lina lililonse ku John Konko. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773.